Isiphakamiso sinje seke savela ngo-2009 kodwa abahlali basilwa ngempumelelo bebambe amaphulo. Lekomiti ithi ukufuduswa kwalenkundla ephakamileyo yeliphondo iza kuzisa kufutshane iinkonzo zomthetho eluntwini ngaphandle kokuhamba umgama omde besiya emakhanda. Kwaye iBhisho ngundlunkulu weliphondo. Zonke iinkundla eziphakamileyo zamaphondo zizinza kundlunkulu wephondo. There are 400 families that work directly through the courts, 400 professionals. They employ another 600 people. So that's another 600 families that will be impacted. And the local economy is already suffering and will not be able to absorb that kind of move. Abahlali bathi ukufuduswa kwalenkundla ephakamileyo isiwe eBhisho kungaba nechaphaza kwimbali yesisixeko. Down the line, we can expect that the Masters Court will also be relocated there. So these are the issues that are the challenges that really will be facing the community of Makhanda. Umasipala waseMakhanda uthi nawo wahambelana nokususwa kwalenkundla. Lesinayo meeting already apho khona besi-identifya abantu sokuthi sihlale nabo esizokwazi ukuthi siba approach nabo ukwenzela lokubana at least le decision ikhabe ibanjwe kancinci. Uluntu lungaphefumla kule ngxelo kude bese kupheleni kaJanuwari kulonyaka uzayo. Kwindaba ze SABC ndingumcebisi ngqina ndiseMakhanda.